Atu cu kan thanh cia bang khan CBC USA lei in an khualtlawnnak kha Reverend Thong Mualhlun nih a kan chimnak caan si rih lai. Hmasabik ah hi bantuk caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian a ṭha tuk i tuzaan zong hi kan pu bik kan Secretary General Pu Zing Cung hmangin hika hmun ah hin khuami nulepa he tonnak caan kan hmuhmi si. Hi caan chungah amah hi caan pek viar ding a va si ko bu ah kanmah zong dawtnak he nan kan sawm i kan ram kan tlawnnak te hong kan cheu ve nan ti caah hin kan i lawm khun ti zong kha van langhter ka duh. Tuzaan ah a kan hrihhawhtu kan hruaitu nan dihlak cungah upatnak kan in pek hna. Hika i rami nulepa nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan ram harsatnak, kokek harsatnak nih a den caah hika i CBC USA timi Chin Baptist Churches USA i rianṭuantu hna zong nih biakhiahnak, khuakhannak an neihmi chungah a zei si zongah a langtlang in kan in ngaihchiatpi hna, nan harsatnak hi kan in tuarpi hna timi lawng hi a za lo. Cucaah cun a hmun te ah hin va kal u law, nan mit te nih va hmu ve u law, nan ke te nih va tawng ve u law, nan kut tein va tawng ve hna u law, nan ngaihchiatnak, an ngaihchiatnak hi thlacamnak te he va hrawmpi hna u ti kha an kan fial caah ka hin Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin, cun cun Dallas i ummi Reverend Zam Mang Mual Cin le keimah Thawngling Mual Hlun hi kalmi kan si. September ni hra kan i thawh i October ni 20 ah hika khua hi dam tein kan hong phan ṭhan. Kalaymyo ah hin ninga kan caam i Kale Valley hrawng i harsatnak a tongmi hna, kokek harsatnak nih a denmi hna khua le ram hmun le hma kha a dihlak lam cu kan pal kho lo nain tampi khuahra khua 12 hrawng kan va pal ve hna. Cun cun Laitlang lei ah kan kai i kan khualipi Halkha ah khan ni riat kan caam. A lang in Thlantlang ah nikhat kan va kal. Cun cun chun he zan he program tampi kha kan nei ve. Cu lakah van in cheuh hna ka duhmi cu kan Chin cozah he zong i tonnak kan nei. Vuanci chohpa kan va tong, vuanci pahnih zong kan ton hna i kan duhnak te, kan duhnak bik pakhat a simi Halkha khualipi serṭhannak committee hi kan serpiak ko law timi te kan va nawlmi te hi a si. Cu hlan ah khan an rak nei lo i cucaah cun kan va kal tikah hin an committee an ser ciami zong kha an kan hmuhsak tikah Halkha serṭhannak committee timi te kha a rak um rih lo. Cucaah cun vuanci-choh kan ton tikah hin vuanci pawl kan chimh hmasat hna tikah vuanci-choh nan ton khawh lo ahcun kan ser kho lai lo kanmah lawng hin cun ti kha an rak kan chimhmi si. Cucaah cun vuanci-choh kha Pathian nih khua khan i ton ṭhan tonnak caan kan nei kho. Minute 40 a zung chungah tonnak caan kan nei. Vuanci Pu Van Thawng nih a kan zulh i kanmah panga cu a zung chungah cun kan ṭhu i minute 40 chung biaruahnak kan nei i a biapi bik i kan ruahmi cu Halkha khualipi ser ṭhannak ding ah hin committee kan serpiak law kan i lawm tuk hnga ti kha si. A lungtho tuk ve. Pathian nih a lungthin ah rian ṭuan ti hi kan zumh i a thaizing kha khual tlawng ding si nain khual a tlawn hlan ah zinglei pariat ah pine a sinh pawl kha a auh dih hna i meeting a tuahpi hna i Halkha khualipi ser ṭhannak ding committee timi kha a serpi hna. Cu committee ah cun pine sin upa pawl pahlei kua kanmah Lai holh holh lomi an i tel hlei ah kanmah khuanu khuapa, Halkha khuanu khuapa le Halkha khuachung i ummi rinhcanh deuhmi pawl minung 27 a kan telhpiak hna i cu committee te nih cun atu zong hi Halkha khuathar ser ṭhannak dingah he chet tiah ṭuanvo an lak cuahmah ti kan theih i cu zong cu kan i lawmh khunnak a si i nu le pa sin zongah cute cu cheuh kan van in duhmi hna a si. Cu pinah Mandalay ah nithum kan caam. Mindat, Matupi, Kanpalet lei kan upa pawl he kan i tong. Cun Sittuai ah kan lan i Sittuai ah khan nihnih kan caam. Nihnih kan caam chungah Paletwa ram i ka rianṭuan hawi pawl minung 23 an ra i cu he cun chun he zan he thlacam ṭinak le biaruah ṭinak zong kan nei. Tutan ah an kan chimh bikmi cu ramdang i a ummi a bik in American ram, Australia, Europe ram i lamhlat pipi a ummi kan miphun nih harsatnak kan ton tikah nan kan philh lomi hi kan i lawm tuk ee an ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan i lawm taktak an ti. Cucu upa zong nih an chim, mino tete zong nih an chim, tlangval bawhraw tete zei a ruat lai lo kan timi zong kha an ra i sapa na kan tlawng le kan i lawm tuk ee. Zei na kan phurh le zei na kan chimh hi a biapi si lo. Nan mui kan in hmuh hna i American ram lam hlat pi in nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna tiah nan timi te hi kan i lawm tuk an ti. Le cucaah cun rak ṭhu sawhsawh si rua rak tlung loin um a si law a poi tuk ngai teh ti hi kan pathum zong kan i ruah lengmang. Zei pipa khi kan va chimmi zong um lo, zei pipa kan va tuah khawhmi a um lo nain kan muite an hmuh i lamhlatpi American ram i ummi kan miphun hawi zong nih an kan philh lo timi te an rak theihmi te kha a rak sunglawi tuk. Cu chungah cun nannih kan nu kan pa hna zong nan i tel dih, nan chaw nan va zong ai tel, nan thlacamnak zong ai tel, pakhat cio nan cung zongah kan i lawm. Online a kan zohmi vialte, live stream a kan zohmi vialte, nu le pa nan dihlak cung zongah kan i lawm. Kan ram nan philh lonak hi a sunglawi taktak, an i lawm taktak ti hi van nolh ṭhan ka duhmi a si. CBC USA cu kanmah Hakholh hmangmi nih kan dirhmi si ko hmanh sehlaw kanmah Halkha miphun ca lawngah a ṭuanmi kan si lo. Chinmi dihlak caah a ṭuanmi kan si. Paletwa ram zongah tutan ah tampi kan ti khawh tawk, tampi kan ti tikah kan ti khawh tawk bawmhnak kan pek hna. Cun Mindat, Kanpalet, Paletwa, Matupi, Zotung ram tiang tampi Kankaw ram tiang kan ti khawh tawk kan huap dih. Kale Valley tiang zong kan huap dih i kan ti khawh tawk tein Falam peng vialte cun Kale Valley ah kanmah CFB timi lawng si lo, CBA timi Chin Baptist Association timi lawng si loin LBA timi Lairawn Baptist Church timi vialte zong kha huap khawh chung kan va huap hna i thlacamnak zong kan nei, taksa thinlung thlarau in i ṭhanghphawknak ding caah kan ti khawh tawk tein rian kan va ṭuan ve. Cute cu kannih kan khualtlawnnak a tawinak tein van chim ka duhmi si i hi kan tlawnnak ah ka van nolh ṭhan duhmi cu ramdang i lamhlat pi ah ka um rua tiah kan rak ruah tawnmi hi a rak si lo. Thisa nih cun bia a chim, a lai hritlai khat kan sinak nih hin bia a rak chim ko caah nihin i kan nu kan pa hna nih hehchet tiah nan kut te nan samhmi le thla nan cammi le pia khat pia hnih te nan tuahmi kan ram nan philh lomi hi a rak sunglawi tuk ko ee timi te kha tlawmpal te van langhter ka duhmi si. Kai lawm tuk.